Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Public News Group or imandar muttaki cóksiyot ól, Allah pakor fozol o korom. Tó aziya 4 tarík, 1 mac, 2025. Beci guruttofurno buzí, onorar muúntu ekkán kilip lamonore munaseb buzí kissú hotá hoir. Arkanor bibinno diyar sáit ziín asé, doriyar laine, Naf nodi ziyán hoó, sáit ibát. Ar ASUr báiyainde kissú fuasáre tará eçe muntokob goijjíl. Laçi suñça loi. Ene hoyek zon zaá giyé eri, dui ek guruf. Illa macá Allah, Allah pakor fozol o korom, hono no hono sáidottún tarár uore hora ordar óiye ze sáit ínottún tarár fuasá ín loi aibólla. Tó zará endilla ordar goijjé, tarár cúkuriya gorír. Kiyólla? Wotán Arkan ziyán, yián beci bosór dóri zalem Buddhist gorment Mog ó Mog bagiye Rohingyare jenosaid goijjé zuk zuk dóri. Zaga yíanot tó eibábe monitoring gorí, tahakik gorí baade tará e hotá buzí faijjé, ARSO hoódde báiyain ún, ARSO hoódde manúic ún, sób somoi propaganda, millotor jan mal loi kéla, millotore nuksan goré de zinis yían tarár tahkikot dóra hái. Ziyánor harone Naf nodir sáide ziín ARSOr guruf, duwá uggúa guruf ziín diyar tiyar duñitto, íinore sáf toror uore etti uçí zaibo illa elan gorí di félaiye already, tará bori sori kissú aiccé ba aibó endilla mikkáma. Tó añí ARSOr báiyaindóre hétab goríyum. Millotor muúntu ze dud dud sesei, yá zará onoráre monitoring gorér, tarár nozorottú onorá dud dud sesei, e zinis iín kiyólla óiyo? Onoráre deí no faronor wajá ki? Ziniscán hoito onoráttun ehón ehsas óibar thaim. Wotán Arkan ziyán yíanor moiddé miliyóre ham gorá foré de, en ekkán hotá. Yá mili no faillé alliance ókkole onorá ek sáide, bakigún ek sáide endilla gorí gorá foré de hotá. Tóile aziya ze hora ordar onorálla lamai diyé, tóile onoráttu córom aiyón sa. Onorá Arkanor zominot ham gorí no faribá de, yá no goríba de, yá propaganda goríba de, bukzo adawoti ducmoni loi pec zode ziniscán tarár tahkikot yá tarár monitoringot dóra háiye. Ziyánor harone onoráre hora ordar diyé ze onorár fuasále tuáñra bori sori tuáñra sáit ói zogói, Arkanor sáit tuáñra táit táitta no. Hára diyé, hottú diyé, kibábe diyé, bistarito hotá attú hoónnan dorhar ólo, zará millotoré loi báfa sinta goré, tará behétor andazot buzibó. Aiccá, endilla ekkán ordar onorálla óiye, thík asé, baki aróggua gurufore honnantú táke, ki goré, ítarar sáit ínottú sóbi tobi mariyóre, abar nuwa gorí arekkán propaganda onorá goijjó. Ki ordar diyé de onoráre? Kintu propaganda goijjó de aróggua sáitor maincóre, ódode ar hodún laçi suñça ola báiyaindóre. Yíano búl goijjó. Tóile iín miliyóre gorá foré de ham. Hé, ARSAr báiyain zará ítara Arkanot ham gorér, yían ARSA zará goré tarár nozorot anar moto foriskar. Onorár nozorot anar moto foriskar en hoilé zinis yían mani no loibá, kiyá onorá hókore nahók bano, nahókore hók bano. Tar facáfaci ar hodún báiyain, cahe hún ARA ók, ódode tó onorár báiyain. Tó onorár uore zehétu hora ordar óiye, onorá sáit óiba, bakigún loi ducmoni gorón ki dorhar asíl? Baf ól, murubbi ól, hozorot ól, onorár ducmon noó, añí onorár ducmon noó, millot onorár ducmon noó, millotolla ham goittó laimmó de óile, millotore ham goríba de zinis yían dahó goi. Torika dahái di, ekkánottu no mano. Ahér onorár ziín 50 bosóijja laçi suñça, ziín fúçaile uddú no fúçe fán, fúçaile no fúçe en hoilé tuáñra guccá óiba, fúçe no fúçe saáiya buli hoi manúic mari dahó, yíano no goijjó. Tóile endilla furan turan ói giyé de laçi suñça ziín asé, iín tin millotor mul ham goróinna zará ítarar gosé dibo. Onorár sáidottú aróggua guruf accíl, ítarar gosái dibo goi. ARSAre zodi dito mon no hoó, ítarar gosái dibo goi. Onorálla yián faida óibo. Ar onorá muúmikká faillé miliyóre ham goró, ar no faró de óile sáf toror uore millotor muúntu dhikalla duri zogói. propaganda no goijjó. Onorá añár ducmon no. Zodi añí muhábbote rag zage pec aiyí, muhábbote rag zage pec aiyí. Añárar moto házaro manúic social midiyat no mater, tarár din zar. Kintu millotor dorode onorár kirdare añáráre baiddo gore matibolla. Ziyánor harone añára kissú kilip bát social midiyat lamai táki ba hosinta gori hísabe. Honikiyólla añáráttu adawoti ducmoni nái, onorá miliyóre ham goron nan sa. Filhál obostát Arkanor sáñt ziyán terrorist Mog bagi dohól goijjé, ei terrorist Mog bagi Kuki Chin sóho miliyóre Banglar Hill Tract ziyán asé yíanor uore tarár bodnozor. To ziníc ín zará dec loi báfa sinta gore, border loi báfa sinta gore, tarár nozoror moidde ziníc ín saf anar moto foriskar. Bicéc gorí Bangladecóttuno ziníc ín anar moto foriskar. Bangladecór saide zará asé. Ar onorá zará Ruáingga bái bondú ól, báfa sinta gore Ruáinggalla, tarár nozorot ziníc ín foriskar. Tóile añí RSO r bái íntore házur request yían goijjúm, meherbani gorí, doiya gorí, onorá Allar waste ar propaganda no gorí, millotor muntu onorá touba istegfar gorí, onorár zin lari suñça asé ín oinno tonzimore gosái dógoi, ahéri touba goríyore zar zar bote te sáit óiyore faille sasori gorógoi. Ar zodi sasori no goró de óile, tóile millotor muntu ham gorór buli hoiyóre ziyán ekkán heda duha, yíanottú onorá boriyó. Ar ekzonor birudde ekzone propaganda gorón, fin maron, hono no hono uoror bái bondú ólore, ibá cahe sorkar government ók, cahe procáconor manúic ók, ínottún onorá fak saf ó. Tará biyagún cíkkito, knowledge power asé de endilla cóin somponno, bicéc gorí medá somponno manúic. Endilla maincóre zaiyóre onorá zin arek tonzimor birudde, ei tonzimor birudde, oi manúicor birudde, ei manúicor birudde, oi lidaror birudde zin gorór, ziníc ínottú onorá ahéri touba gorí fak saf ói zogói. Onorálla bilkúl ducmoni no asíl, ducmoni nái, ó ducmoni no rakí. Kiyólla hodin basiyum duniya yíanot. Yar agor 100 bosóror agor manúic nái. Mumikká 50 bosór fore añára onorá zedún duniyait ehón dahá zar manúic ín uggúa no táikkon, beggún mori zaiyum boi. 100 bosór fore uggúa no táibo de. Tóile ducmoni hálla goijjó. Ar tóile dusti edde ukhuwote pec aiyó. E are onorár ducmon no. Ar asé onorár ducmon no. Oinno oinno tonzim onorár ducmon no. Ar usur bái ain tuáñrar bútore ziyán eggúa ami ziníc yíanottú onorá ahéri touba gorí felógoi. Allah pak onoráre toufik dók, onorá walla ar ducmon no. Añí onorár ducmon no buzí, kintu onorár kirdar, onorár hame, onorár nozoriyate ziníc ín dahá za de ki onorá millotore ducmonir nozore sór. Millotor edún taadad zun asé, bibinno tonzimot bágabagi ói giyói. Tóile ar onorár bútore zin nojuwan asé, ínor bútore hono ideology, din dormor dara asé, dor, Allar dor, hóuf, hóuf o hóciyot hono nái. Tetollá onorá endilla bukzo adawoti ducmonittún onorá bairi aiyó. Ar asó, ar e ar er bái ain zará asó, onorár ekkán nosiha, baf ól, murubbi ól, hozorot ól. Onorá faille ek bái arek báiyor loi ukhuwote muhábbote pec zaiba, muháiyam kempot hono gurufe haçahaçi, maramari, bukzo adawoti ducmoni, ínottún onorá bori táiba. Kemore cánti rakíba. Ar Arkanor bútore faille e are ar asá miliyóre ham gorógoi. Faille miliyóre ham gorógoi. Ar mili ham gorí no faró de óileyo e are ar asá, tóile alliance or cekol ói ek saidottú ítara, ek saidottú tuáñra, ain gorí ek bái arek báire help gorí hánda hán milai mumikká zo, ekzon arekzonolla dhal boniba, ekzon arekzonolla help. Ek bái arek báiyor duk dorode onorá ekzon ar mili zehetu no faró, añárar bútore zehetu quality capacity yían nái, Ruáingga mozlumor bútore ba onorá tonzimor bútore, tóile onorá miliyóre ham gorónor capacity zehetu nái, capital zehetu nái, tóile ontoto bukzo adawoti ducmoni loi pec no zai, muhábbote ukhuwote onorá Arkanor zominot bibinno saidottún tákiyóre terrorist sontrasi Buddhist, ei terrorist sontrasi Mog bagi, zalem sontrasi Mog bagire target goró. Cómoi ehóno asé. Cómoi ehóno asé. Etollá onorá fori torur ziníc ínore héyal goró, ar e sur bái ain. Faille onorá joma óiyore ahéri touba gorí, honikiyólla adawoti ducmoni no gorí, bukzo no rakí, onorá ek saidottú ham faille goróni, ar no faille zendilla onoráre order diyé endilla lari suñça loi, Bori soriyóre ói ódde fugor 5 tarikká zogói ni, ar Ruáingar ziín amanot, iín Ruáingar tonzimot bakigunóre gosái dógoi. Allah pak onoráre buzí amol goríbar toufik douk. Añí hotá sailé hora gorí hoi faittám, ukhuwot edde muhábbote pec giyé añí hotálla. Allah pak onoráre buzíyore amol goríbar toufik douk, ducmon no buijjó, dustir andaze hotá hoiyí, ukhuwot edde muhábbote pec zaiyóre hotá hoiyí, keil okal no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.